Ӕгас республикӕ дӕр хъыг кӕны Кемеровоймӕ. Абон Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ изӕры 19 сахатмӕ сӕдӕгӕйттӕй цыдысты Намысы мемориалмӕ. Акци арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты хъӕппӕрисӕй. Баххуыс сын кодтой Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты, стӕй мыхуыры ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитеттӕ, афтӕ парти Иугонд Уӕрӕсе. Беслӕны теракты амӕттӕгты цыртдзӕвӕны раз фӕсивӕд цырӕгътӕй ныффыстой Кемерово скорбим, зӕгъгӕ. Номарӕн акцимӕ ӕрбацыдысты хицауады ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ дӕр. Адӕм сыгътой цырӕгътӕ, цыртдзӕвӕнмӕ хастой дидинджытӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ. Ахӕм номарӕн акцитӕ ма цыдысты нӕ республикӕйы районты дӕр. Кемеровойы тынг стыр зын хъуыддаг ӕрцыдис, мӕ бон ам ӕрбамбырд стӕм, сарӕзтам номарӕн акци. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕм ӕрбамбырд ис, мах уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, уыйбӕрц адӕм ӕрбацӕудзӕнис, уый. Ӕрбацыдысты, свечкӕтӕ сӕвӕрдтой, рухсаг загътой. Уыцы зын хъуыддаг мах нӕхӕдӕг дӕр зонӕм. Беслӕны теракты бирӕ сывӕллӕттӕ фӕзиан ис махӕн дӕр ӕмӕ нӕхицӕн дӕр. Абон ам ӕрбамбырд стӕм, Кемеровойы цы хабар ӕрцыдис, ӕвзӕр хабар ӕрцыди, уый номыл ӕмӕ тынг хъыг у, тынг зын нын у, иубӕрц адӕм кӕй амардис. Махӕй уӕлдайдӕр ӕмбарӕм Беслӕны хъӕуӕй, уым цы теракт ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ йӕ фылдӕр нӕ бон ницы у скӕнын, фӕлӕ нын тынг тынг нӕ хъӕуы, цӕмӕй Кемеровойы адӕм ӕмбарой, что Ирыстоны адӕм дӕр семӕ сты.